Ma bi xêrî temaşevanê ma yê ercayê. Dersa ma no hewte dewam kena. Reyna panc çekuyê ma estê, ma biewnê. Kirmanckî û îngilizkî. Azadî, freedom. Ameyox, future. Yewî, union. Bildîge, tomato. Kardî, knife. Nika ma nî panc çekuyan mîyanê cumleyan de bivînê. Çekuya ma ya yewine azadî. Kirmanckî. Şaro kurd seba azadî têkoşîn keno. Îngilizkî. The Kurdish people have been struggling for freedom. Çekuya ma ya dideyine ameyox. Kirmanckî. Her netewe wayîrê heqa dîyarkerdişê ameyoxê xo ya. Îngilizkî. Any nation has the right to determine its own future. Çekuya ma ya hîrêyine yewî. Kirmanckî. Yewîya Sowyetan serra 1991 de rijîyay. Îngilizkî. The Soviet Union collapsed in 1991. Çekuya ma ya çarîne bildîge. Kirmanckî. Rojawanê Dêrsimî de çekuya bildîge yena gurênayene. Îngilizkî. The word bildîge, tomato, is used in western Dersim. Çekuya ma ya peyêne kardî. Kirmanckî. Arjîne destê xo bi kardîya zengine birna. Îngilizkî. Arjîn cut her hand with a rusty knife. Temaşevanê ma yê qedirberzî, dersa ma no hewte qedîyay. Heta hewteyê bînî bimanê weşî de.